Shabbat Shalom, everyone. Beautiful. And everyone at home, Shabbat Shalom. Wherever you are, Shabbat Shalom. We wish you were here with us, and it's possible. We're here. We have people, and it's wonderful for us to be able to celebrate Shabbat together. It's a good sign. Mazal Tov. So let's bring ourselves into a slightly shortened Kabbalat Shabbat because we're on the precipice of a Chag. And we are going to begin together on page 12 with Lechu Neranena Ladonai Naria Letzuri Shenu. Come sing to the rock of our salvation. You can imagine that rock, even maybe the rock that Moses split and water came forth from. Those images still resonate, even in the time of the temple, the gushing of water. Shavtem mayim b'sason. At the end of Shabbat, we say those words, but at the end of Kabbalat Shabbat, we sing Mayim Rabim, God's voice is on the waters. So if only today we could hear God's voice. Hayom b'kolot ishma'u. If only we could hear God's voice today. So we are commanded to sing. Lechu neranena. Lechu neranena ladonai naria letzur Come and sing, everybody. Lechu neranena ladonai naria letzur ishenu nekar bavana v'torah mizmirot naria lo. Everyone now, Lechu neranena ladonai naria letzur ishenu nekar bavana v'torah mizmirot naria lo. Ki el gadol Adonai umelech gadol al kol Elohim asher beyado mekerei haaretz v'toavot harim lo asher lo hayam vehu asahu v'yabesh el yadav yatzaru bo nishachalev v'nikra v'ivrecha livnei Adonai oseinu ki hu Eloheinu v'anachnu amarito le'etzon yado. Everyone now, yai lai lai yai lai lai yai lai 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 yai lai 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 yai lai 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 yai lai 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 yai lai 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 hayomim b'kolo tishma'u. Page 16. Sing with the violin, with the sound of the shofar, b'kol shofar, with trumpets, b'chatzotzrot. Hariu lifnei hamelech Adonai. Give praise before the king, before the sovereign ruler.
Zamru l'Adonai bechino, bechino v'kol zimra. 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 Everyone. Zamru l'Adonai bechino, bechino v'kol zimra. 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 Hayom b'kolot yishma'u. If only we could hear God's voice today. Page 18. God's voice. What does God's voice sound like? We don't know. Some of us know. But let's see if we can hear that voice today. Kol Adonai Alamai El HaKavod Iri. Kol Adonai Alamai El HaKavod Iri. Adonai Almayim Rabim, Adonai Almayim Rabim, Adonai Almayim Rabim, Adonai Almayim Rabim. Everyone now. Kol Adonai Alamai El HaKavod Iri. Kol Adonai Alamai El HaKavod Iri. Adonai Almayim Rabim, Adonai Almayim Rabim, Adonai
Adonai Almayim Rabim, Kol Adonai Almayim, El HaKavod Ilim, Kol Adonai Almayim, El HaKavod Ilim, Adonai Almayim Rabim, Adonai Almayim Rabim, Adonai Almayim Rabim, Adonai Almayim Rabim. A special Echadodi melody we have for all of you, page 20. And all you have to know is this one refrain to participate in it. I promised it during the Seder. I didn't deliver, but I'm delivering it now. It's the Oisher, all right? Moshe Oisher was a great chazan. All you have to know is this. Lecha dodi likrat kala b'nei Shabbat nekabela. Lecha dodi likrat kala b'nei Shabbat nekabela. You try it now. Lecha dodi likrat kala b'nei Shabbat nekabela. Lecha dodi likrat kala b'nei Shabbat nekabela. Lecha dodi likrat kala b'nei Shabbat nekabela. Lecha dodi Shabbat nekabela. Lecha dodi likrat kala b'nei Shabbat nekabela. Lecha dodi Shabbat nekabela. Lecha dodi likrat kala b'nei Shabbat nekabela. No, come on. Lecha dodi likrat kala b'nei Shabbat nekabela. Shamor v'zachor v'dibur echad. Ishmi'anu el hamiuchad. Adonai echad u'shmo echad l'shem u'tiveret v'litagilo. Everybody now. Lecha dodi likrat kala b'nei Shabbat nekabela. Lecha dodi Shabbat nekabela. Lecha dodi likrat kala b'nei Shabbat nekabela. Lecha dodi Shabbat nekabela. Lecha dodi likrat kala b'nei Shabbat nekabela. Lecha dodi likrat kala b'nei Shabbat nekabela. Likrat Shabbat lechu v'nelcha, כי היא מקור הברכה, מראש מקדם משוכה, סוף מעשה במחשבה תחילה. לך דודי לקראת כלה בני שבת נקבלה. לך דודי שבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה בני שבת נקבלה. לך דודי שבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה בני שבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה בני שבת נקבלה. התעוררי, התעוררי five. כי בעורק ומי אורי, אורי אורי שיר דברי כבוד אדוני עלייך נגלה. לך דודי לקראת כלה בני שבת נקבלה. לך דודי שבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה בני שבת נקבלה. לך דודי שבת נקבל. לך דודי לקראת כלה בני שבת נקבל. לך דודי לקראת כלה בני שבת נקבל. לא תבושי ולא תקלמי, מה תשתוכחי או מה תהמי, בקצו עניי עמי ודוד וחר ויראתי לו. לך דודי לקראת כלה בני שבת נקבלה.
Lekadori Shabbat nekabela, lekadori likrat kala b'nei Shabbat nekabela, Shabbat nekabela. Bogi v'shalom ateret bala, kan b'simecha Segula, bo we chala. Lekadori likrat kala b'nei Shabbat nekabela, lekadori Shabbat nekabela, lekadori likrat kala b'nei Shabbat nekabela, lekadori Shabbat nekabela, lekadori likrat kala b'nei Shabbat nekabela, lekadori likrat kala b'nei Shabbat nekabela. Again, lekadori likrat kala b'nei Shabbat nekabela, lekadori Shabbat nekabela, lekadori likrat kala b'nei Shabbat nekabela, Shabbat Shalom. Something different this Shabbos for Passover. That was the melody for Chad Gadya. We tried our best to adapt it to Lechadodi, as we've done with other melodies by Oisher. The other one that we do is also from Passover, from his Passover album. It's the same album. So it's been done before, but only here. Page 22. Mizmor Shir L'Yom HaShabbat. It's good to give thanks to God for being able to sing together, being able to have music, to celebrate with joy, with love in our hearts, with family, with friends. It's those little gifts we just have to be thankful for every day, to have life, to be able to be together again this Shabbat. Page 22. Mizmor Shir L'Yom HaShabbat. ולזמר לשמחה עליון, להגיד בבוקר חסדיך, באמונת הבלבלות. Everyone. טוב להודות לאדוני, ולזמר לשמחה עליון, להגיד בבוקר חסדיך, אמונת הבלבלות, הלעשות ולנוון, הלהיגיון בכינור, ישימחני אדוני בפועליך, במעשה ידיך ארנן, ארנן. טוב, טוב להודות לאדוני, ולזמר לשמך עליון, להגיד בבוקר חסדיך,
Magadu, Magadu, Ahasehaya, Mehoram Kumachevotecha, Magadu, Magadu, Ahasehaya, Mehoram Kumachevotecha, Shabbat Shalom. Shabbat Shalom, Rabbi. A little imaginative exercise. Think back to when you were little and try to remember the questions that you used to ask the adults around you. Where does God live? How do we see God? How did we get here? Maybe these questions would make the adults a little uncomfortable. Maybe they'd hem and haw. Whatever answer they gave us didn't really satisfy our curiosity most of the time. And as we grew up, we stopped asking. It's uncomfortable to dwell in the unknown. Our brains are programmed to fill in explanations, categorize, and clarify. Questions about existence, about God, about the ineffable, make us dwell in the unexplainable. We might experience something of wonder and awe, but as rational thinkers, we can't easily articulate or make sense of such experiences. So we might stop asking about God and no longer ponder the ineffable until something shakes us up and turns us inward. Passover brings in a paradigm shift. Over this week, we've celebrated questions. We've connected ourselves with a narrative in which anything is possible. Frogs can rain down and shake off an evil regime. A sea can open up to create a path to freedom to foil pursuers. Anything is possible in this story. Freedom is faith. Freedom is putting one foot in front of the other and trusting in God. At our Seders this week, we placed ancient symbols right on our very tables and engaged in symbolic play as we held up each one and told the story of our ancestors. At the heart of this holiday
is storytelling, imagination, and curiosity. We are invited to ask questions and play with possibilities and open our minds to experiences that we may not understand. At the Seder, we use the symbols of the story, matzah, the shank bone, the bitter herbs, charoset, as a way of helping us to imagine the past. We hold up the matzah, imagining that this was the very kind of bread that the Israelites carried on their backs while fleeing from Egypt. We mix our lived experiences with our imagination of the past. We fulfill the obligation that we should feel as if we too were in ancient Egypt, redeemed from slavery by God. We cannot get there without imagination, without narrative. A similar paradigm shift is illustrated in Frederick, a beautiful children's book by Leo Leone, and it goes like this. Along an old stone wall by a meadow, a chatty family of field mice had their home. But when the farmers moved away, the barn was abandoned and the granary stood empty. Winter was approaching, and the little mice began to gather corn and nuts and wheat and straw. They worked all day and all night, all except Frederick. "Why don't you work?" they asked him. "I do work," said Frederick. "I gather grass and sun's rays for the cold, dark winter days." When they saw Frederick sitting and staring into the meadow, they said, "And now, Frederick?" "I'm gathering colors," answered Frederick simply, "for winter is gray." And once, Frederick seemed to be half asleep. "Are you dreaming, Frederick?" they asked reproachfully. But Frederick said, "Oh no, I'm gathering words, for the winter days are long and many." The winter days came, and when the first snow fell, the little mice took their hideout in the stones. In the beginning, there was lots to eat, and the mice told stories and were a happy family. But over time, they had nibbled up most of the nuts and berries and straw and corn, and it was only a memory, that food. It was cold, and no one felt like going out to look for more food. Then they remembered what Frederick had said about the sun's rays and the colors and words. "What about your supplies, Frederick?" they asked. "Close your eyes," said Frederick. "Now I send you the rays of the sun. Do you feel how their golden rays glow?" And as Frederick spoke of the sun, the 4 little mice began to feel warmer. Was it Frederick's voice? Was it magic? "And how about the colors, Frederick?" they asked anxiously. "Close your eyes again," Frederick said. And then he told them of the periwinkles, the red poppies, and the yellow wheat, and the green leaves of the berry bush. They saw the colors as clearly as if they had been painted in their minds. And the words, Frederick cleared his throat, and then as if from a stage, he said, "Who scatters the snowflakes? Who melts the ice? Who spoils the weather and who makes it nice? Who grows the 4-leaf clovers in June? Who dims the daylight? Who lights the moon?" The mice cheered. "But Frederick," they said, "you're a poet." Frederick blushed, took a bow, and said shyly, "I know it." Frederick has the ability to see things beyond the physical. Frederick himself is a symbol of spiritual connection. And while his family does not appreciate him at first, perhaps thinking, "Why talk about what we can't see when we need to gather food?" Eventually, they need spiritual nourishment. And that is what Frederick can offer.
It's not the corn, nuts, berries, but the necessary nourishment provided by an active imagination and an openness to the unseen. At first, Frederick is the only one in the imaginative universe, but by the end, all of the mice are a part of it. And from that stance, having a community around him, he begins to ask theological questions. The kinds of questions that many of us left behind as children. Who made the world and all that is in it? We have been through many anxious days, not knowing when the sea will open up and we can make our way to a less worrisome time. We all need nourishment. Matzah represents two things at once: our affliction and our freedom. I remember last year, many people joked, why do we need to observe Passover this year when we are kind of living through a plague? And I've heard the same sentiment said this year as well. But I think that it's more important than ever to celebrate it, to remember that redemption is always possible, and to have the space to ask the questions that we often push to the back. Not to come up with definitive answers, rather to open ourselves to the wonder we often ignore, to the largesse of the world, to the fingerprints of God that we can see in all of creation, and to the fragile joy at the heart of all life. May this season offer you spiritual nourishment. Shabbat Shalom. We continue with the Baruch Hu on page 146, and we rise. Baruch Hu et Adonai HaMevorach. Baruch Adonai HaMevorach. Baruch Adonai HaMevorach. Please be seated. Great love fills our heart. Ahavat olam. You may be seated. Just fill your heart with love. Ahavat olam, eternal love. 148. Ahavat olam, Beit Yisrael, Amcha ahavta, Torah u'mitzvot, chokim u'mishpatim, otanu limadeta. Shabenu, Uchorenu nasina bechukecha, v'nismach b'divrei Toratecha, u'b'mitzvotecha le'olam va'ed, le'olam va'ed, ahavat olam, Beit Yisrael, Amcha ahavta, Torah u'mitzvot, chokim u'mishpatim, otanu lemadeta. Ken Adonai Eloheinu b'shodvenu
לעולם ועד, לעולם ועד, כי הם חיינו, ואורך ימינו, ובהם נהגה יומם, יומם ולילה, יהבתך תסיר ממנו לעולמי, ברוך אתה אדוני, אוהב עמו ישראל. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך, והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבבך, ושנדם לבניך ודיברת בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשוכבך ובקומך, וקשרתם לאותה ידיך והיו לטוטפות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך, למען תזכרו ועשיתם את כל מצוותי והייתם כראשים לאלוהיכם. אני אדוני אלוהיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים להיות לכם אלוהים. אני אדוני אלוהיכם, אדוני אלוהיכם, אמת ואמונה כל זאת וקיים עלינו, כי הוא אדוני וקיים עלינו, כי הוא אדוני אלוהינו, ואין זולתו, ואין זולתו, אנחנו ישראל עמו, אבותינו ומיד מלכים הגולנו מכף כל העריצים. וקיים עלינו, כי הוא אדוני אלוהינו, אמת אמונה כל זאת, וקיים עלינו, כי הוא אדוני אלוהינו, ואין זולתו, ואין זולתו, אנחנו ישראל עמו, אבותינו ומיד מלכים הגולנו מכף כל העריצים. אמת ואמונה כל זאת, ומלכותו
ורצון קיבלו עליהם. משה ומרים ובני ישראל הכנו שירה בשמחה רבה יאמרו כולם. So this is another new melody for you, but it's an old melody. It's about as old as they get. This is the Sephardic melody for Adir Hu. Last week we did a different melody for Adir Hu, but this is the Sephardic version of Adir Hu. I'll sing it as Adir Hu for you first. Adir Hu yivne beto bekaro bimhera beyamendo bekaro el bnei bnei beto bekaro bimhera beyamendo bekaro. Everybody, ya la la ya la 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 ya la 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 la. Ya la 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 ya la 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 mi kamocha ba'elim Adonai mi kamocha nehedar b'kodesh Torah tehilot Osefele, Torah tehilot, Osefele. Hey, ya la la, ya la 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 la, ya la la la, ya la la. Hey, ya la la, ya la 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 la, ya la la la, la la la. Ya la la la, ya la la la, ya la la la, la la la. Ya la la la, ya la la la, ya la la la, la la. Mi kamocha ba'elim Adonai mi kamocha nehedar b'kodesh Torah tehilot osefele Torah tehilot osefele. Hey, ya la la ya la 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 ay la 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 ay la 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 ya la la ya la la ya la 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 ay la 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 ay ya la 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 malchut harahu vandecha bokei ayam nipne Moshe u'Miriam zelianu ve'ameru Adonai imloch le'olam va'ed. Hey, ya la la ya la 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 ya la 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 ya la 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 ya la ya la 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 ya la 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 ya la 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 ya la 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 ya la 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 ya la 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 ya la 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 ya la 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 la. ונאמר כי ברא אדוני את יעקב וגאלו מיד חזק ממנו ברוך אתה אדוני קהל ישראל. השכיבנו אדוני אלוהינו לשלום לשלום והמיתנו שומרנו לחיים לחיים. Everyone. השכיבנו אדוני אלוהינו לשלום
לשלום והעמידנו שומרנו לחיים לחיים ושמור צאתנו ובואנו לחיים ולשלום ושמור צאתנו ובואנו מעתה ועד עולם השכיבנו אדוני אלוהינו לשלום לשלום. Be happy, rejoice, it's a chag. ישמחו במלכותך שומרי שבת וקוראי עונג עונג שבת. And it's Shabbos. ישמחו במלכותך שומרי שבת וקוראי עונג עונג שבת. מקדשי שלי שבת כולם ישמחו ויתענגו מתורך שבת. Everybody now sing it. ישמחו במלכותך שבת וקוראי עונג עונג שבת. ישמחו במלכותך שומרי שבת וקוראי עונג עונג שבת. והשביעי רצית בו בקידש שבת חמדת ימים אותו קראת זה כלמעשה בראשית. ישמחו במלכותך שומרי שבת וקוראי עונג עונג שבת עונג שבת. ישמחו במלכותך שומרי שבת וקוראי עונג עונג שבת. אדוני שפתי תפתח אדוני שפתי תפתח ופי אגיד תהילתך ופי אגיד תהילתך. Open your lips. אדוני שפתי תפתח אדוני שפתי תפתח ופי אגיד תהילתך ופי אגיד
Eloheinu, Elohei Avraham, Elohei Yitzchak, Elohei Yaakov, Elohei Sarah, Elohei Rivka, Elohei Rachel, Elohei Leah, האל הגדול, הגיבור והנורא, אל עליון, גומל חסדים טובים, וקונה הכל, וזוכר חסדי אבות ואימהות, ומביא גאולה לבני בניהם, למען שמו באהבה. מלך עוזר ומושיע ומגן, ברוך אתה אדוני, מגן אברהם ועזרת שרה, אתה גיבור לעולם אדוני, מחיי הכל אתה רב להושיע, מוריד הטל, מכלכל חיים בחסד, מחיי הכל ברחמים רבים, שונא נופלים ורופא חורים, ומתיר אסורים, ומקיים אמונתו ישנה אחר, כמוך גבורות ומדום אליו, מלך נביט ומחייב ומצמיח ישועה, ולמען אתה להחיות הכל, ברוך אתה אדוני מחיי הכל. אתה קדוש ושמך קדוש, וקדושים לך יום יעללו חסדיך, ברוך אתה אדוני האל הקדוש. We offer a prayer for healing. Mi sheberach avotenu v'imotenu Avraham, Yitzchak v'Yaakov, Sarah, Rivka, Rachel v'Leah, hu yivarech et hacholim. Rosalie Egan, Maida Asofsky, Larry Eckstein, Josephine Gentile, Cheryl Rose Jutan, Bruce Rosenblatt, Marcia Sherman, Joanne Weinrib, Julie Zealot. And if there is someone for whom you are praying for healing and you'd like to share their names out loud or in your hearts or in the chat, please do so now. May the Blessed Holy One be filled with compassion for their health to be restored and their strength to be revived. And let us say, Amen. Amen. We continue on page 282 with the Aleinu, and we rise.
משבח לאדון הכל, להדבק גיבורה יוצא בראשית, שלא עשנו כגויי הרצון, ולא שמנו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו כהם, וגור עלינו ככל המונה. ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. שבונות השמיים יוסר הארץ ומושב יקרו בשמיים ממעל, ושכינתו זו בגופי מרבים. ואלוהינו אין עוד אמת מלכנו אפס הולדתו, ככתוב בתורתו, וידעת היום וישבוך אל לבביך, כי אדוני הוא האלוהים בשמיים ממעל, ועל הארץ מתחתנו ונאמר, היה אדוני לרדף על כל הארץ. היום ההוא יהיה אדוני אחד, Our thoughts now turn to those who have departed from this earth. As we remember them, we meditate on the meaning of love and loss, of life and death. We extend our sympathies to those who have lost loved ones in recent weeks. Philippe Herbinet, Carl Milner, Donald Rothfeld, Gloria Gusky Schulman. And we remember the following yard sites of years past: Philip Bader, Pauline Bash, Max Beer, Rosalind Block, Janice Block, Irving Buchin, Daniel Cunningham, Evelyn Drangle, Isaac Engel, Esther Feldgan, William Fleischer, Harry Friedberg, Herzl Freifelder, David Ginsburg, John Himmelberger, William Hyman, Marvin D. Karp, Edwin Kashub, Ronald Klein, Ethel Marks Josephs, Samuel Phillips, Charlotte Rennert, Stephen Rifkind, Jean Safian, George Schifrin, Ethel Siff, Tamra Stoller, Louis B. Strauss, Simon Title, Sarah Topkins, William Topkis, David Wolin, Julius M. Udovin. And if there is someone for whom you are saying Kaddish and you'd like to share their names out loud or in your hearts or in the chat, please do so now. We rise as one community for the Mourner's Kaddish on page 294. Yitgadal v'yitgadash shemei Rabbah. Amen. Be'alma divrach yiruteh v'yamlich malchuteh. B'chayechon u'v'yomechon u'v'chayeh dechol beit Yisrael. Ba'agala u'vizman kariv v'imru. Amen. Amen. Yehei shemei Rabbah m'varach le'olam la'olmei almaya. Yitbarach v'yishtabach v'yitpa'ar v'yitramam v'yitnaseh.
ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי דקודשה בריחו. לעילה מן כל ברכתה ושירתה, תושבחתה ונחמתה, דאמירן בעלמה ואמרו אמן. Amen. יהי שלמה רבה מן שמיה וחיים עלינו ועל כל ישראל, ואמרו אמן. Amen. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל, ואמרו amen. Amen. May the one who creates harmony on high bring peace to us and to all Israel, to which we say, Amen. Amen. O se shalom bimromav, hu yaseh shalom. Aleinu ve'al kol Yisrael. We close our service with words of blessing. Yevarechecha Adonai v'yishmerecha. Ken Yehi Ratzon. May God bless you and may God protect you. Ya'er Adonai panav elecha v'chuneka. Ken Yehi Ratzon. May God's face shine upon you and may God be gracious to you. Yisa Adonai panav elecha v'yasem lecha shalom. Ken Yehi Ratzon. May you feel God's presence with you and may God grant you peace. Daidainu, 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 daidainu. Everybody now, daidainu, daidainu. Natan lanu et Shabbat, Natan lanu et Shabbat dayenu. Everybody sing dayenu, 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 dayenu. Ilu hotzianu ממצרים, הוציאנו ממצרים, דיינו, נחמו, דיינו, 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 דיינו. אילו נתן לנו את התורה, נתן לנו את התורה, דיינו. Everybody now, dayenu, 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 dayenu. Everybody now, ya la la la, ya la la, la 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 la, ya la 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 la. Everybody now, dayenu, dayenu. יום השישי, ויחולו השמיים והארץ, וכל צבאם. ויקל אלוהים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה,
וישבות ביום השביעי מכל מלאכתו אשר עשה, ויברך אלוהים את יום השביעי, ויקדש אותו, כי בו שבת מכל מלאכתו אשר ברא אלוהים לעשות. סברי חברי, לחיים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, בורא פרי הגפן. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קדשנו במצוותיו ורצבנו, ושבת קודשו באהבה וברצון הנחילנו, זיכרון למעשה בראשית. כי הוא יום תחילה למקראי קודש, זכר ליציאת מצרים. כי באנו בחרת ואותנו קידשת מכל העמים, ושבת קודשך באהבה וברצון הנחלתנו. ברוך אתה אדוני מקדש השבת. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, המוציא לחם מן הארץ. אמן. בתיאבון שבת שלום. שבת שלום.
Yo